Karai Kasang gaw shi hte rau kanawn mazum na hpe ra ai, ngu hpe tsun ai re ai i. Anhte hkawm ai, anhte galaw ai, anhte hkaja ai lam ni, anhte myit mang ai lam ni, anhte tsun mat wa ai lam ni, anhte yup ai hkying ten rai tim, galaw ai hkying ten rai tim, sha ai hkying ten hta rai timung i, Karai Kasang hte rau hku hku hkaw hkaw kanawn mazum nga na, Karai Kasang hte rau htinglu htinglai na, ngu ai hpe Karai Kasang sharawng awng nga ai, ngu hpe mu mada lu ai hku re. Yawng hte ngwi pyaw bu gara ai manap rai u ga, dahpawt kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe jawm n-gun lagaw la lu na matu, ahkying ten hpe lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying shakawn ai hku re. Dahpawt anhte rau sha n-gun lagaw jawm la na ga baw gaw, Yehowa gaw myit masin hpe yu ai wa rai nga ai, ngu ai ga baw kata hta rau sha n-gun lagaw jawm la ga. Yehowa gaw myit masin hpe yu ai wa rai nga ai. Ndai ga baw hta ngai gaw ga san lahkawng hku nna jawm myit mang ga ngu ga saw mayu ai hku re. Yehowa gaw hpa majaw myit masin hpe yu ai wa rai ta? Yehowa gaw kaning re ai myit masin hpe sharawng awng ai rai ta? Ngu ai ga san lahkawng hpe dahpawt anhte jawm myit mang ga law. Daw langai hta e, Yehowa gaw hpa majaw myit masin hpe yu ai wa rai ta? Ndai hta e ngai daw masum hku tsun mayu ai. Jeyang ai lam hte shabrai jaw na lam nga ai. Da i, Yehowa gaw anhte a myit masin hpe yu ai shaloi gaw, anhte langai hkrai a asak hkrung hkawm sa lam hta shi jeyang ai lam nga na, da, shabrai jaw na lam nga na, da i. Yeremia laika daw ba 17 kaji 10 hta e, langai hte langai hpe tinang a arawn alai hte maren, tinang hkam ang ai shabrai garan jaw na matu, ngai Yehowa gaw myit masin hpe sawk yu nna, nhkyun ni hpe manaw yu nngai, da i. Ga Shagawp laika daw ba 15 kaji 3 hta e, Yehowa a myi gaw shara shagu hkan e mada nga nna, kaja ai hte n kaja ai hpe ginhka yu nga ai. Yehowa gaw hpa majaw myit masin hpe yu ai wa rai ta, ngu shaloi gaw, ya sha tsun ai ma wa sai hte maren, jeyang ai lam hte shabrai jaw na lam nga ai, nga i. Ndai gaw, Karai Kasang gaw hkyik hkam dik ai Yehowa Karai Kasang re ai. Karai Kasang gaw yawng hkra hpe chye lu ai Yehowa Karai Kasang re ngu hpe shadan shaleng mayu ai majaw mung rai nga ai, da i. Shi a masha ni a myit masin kraw lawang mahkra hpe shi gaw mu ya sawk ya lu ai wa re ai. Dai hte maren shi gaw jeyang ya lu ai hte shabrai jaw ya lu ai wa re ngu hpe, madun da lam hpe mu lu ai re i. Dai majaw tinang a myit mang ai hta i, hkan nna tinang hpe Karai Kasang gaw jai lang nga ai i. Na a myit mang ai lam hta hkan nna Karai Kasang gaw nang hpe jai lang nga ai i. Nang myit mang ai lam gade ram kaba yang, Karai Kasang mung nang hpe gade ram kaba hkra jai lang na re ngu hpe mung sharin la lu ai lam re ai i. Kaji lahkawng hta e, Karai Kasang gaw shi hte hku hkau kanawn mazum yu ai hte wenyi bawng ring wa na matu re, da i. Shakawn Kungdawn laika 139 kaji 1 kaw na 4 hpe hti na i, Yehowa e, nang ngai hpe manaw yu nna chye nga ndai. Ngai dung nga ai hte rawt wa ai gaw nang chye nga ndai. Ngai myit mang ai lam hpe mung, tsan tsan kaw nna pyi nang chye nga ndai. Ngai hkawm wa ai hte taw nga ai hpe nang dinglik yu nga ndai rai nna, nye a lam shagu hpe chye chyap nga ndai. Yehowa e, nye a shinglet hte ngai tsun ai ga hkaw mi mung, nang n chye nga ai gaw n nga lu ai. Nang gaw nye a shawng de hpang de ngai hpe kawan da nna, nye a ntsa e na a lata hpe mara da nu ai, nga i. Ndai Chyum daw gaw, Dawi hkawhkam gaw shi a asak hkrung hkawm sa lam hta Karai Kasang sharin achyin wa ai, madun wa ai, hpaji jaw ai, matsun madun ai lam ni yawng kaw na shi gaw hkawn hkrang wa lu ai, shi a ndai Karai Kasang a lam hpe shi myit mang lu na hkawn hkrang lu ai ga si ni rai nga ai, i, Chyum daw ni rai nga ai, i. Dai majaw, Yehowa Karai Kasang gaw, i, shi a asak hkrung hkawm sa lam hta, shi a myit ai lam ni yawng hkra hpe mu kau ya wa, mu ya ai wa re ai, i, shi a myit mang ai lam yawng hkra hpe manaw yu nna chye ya wa re ai, i, shi dung nga ai rawt ai, i, yawng hkra hpe Yehowa Karai Kasang gaw chye ya ai, i, myit mang ai lam mahkra hpe mung chye ya ai, tsan tsan kaw nna pyi chye nga ai, da i, hkawm wa ai hkying ten mung, taw nga ai, kaleng taw nga ai hkying ten yawng hkra hta i, dinglik yu ndai, nga i, Karai Kasang gaw dinglik yu nga ndai, nga i. Tsun yu gaw, ndai gaw Karai Kasang gaw shi hte rau kanawn mazum na hpe ra ai, ngu hpe tsun ai re ai i. Anhte hkawm ai, anhte galaw ai, anhte hkaja ai lam ni, anhte myit mang ai lam ni, anhte tsun mat wa ai lam ni, anhte yup ai hkying ten rai tim, galaw ai hkying ten rai tim, sha ai hkying ten hta rai timung i, Karai Kasang hte rau hku hku hkaw hkaw kanawn mazum nga na, Karai Kasang hte rau htinglu htinglai na, ngu ai hpe Karai Kasang sharawng awng nga ai, ngu hpe mu mada lu ai hku re i. Dai majaw, Karai Kasang gaw mahkra hpe chye ya ai, ngu ai gaw, i anhte a myit mang ai lam ni, anhte tsun shaga lam ni, anhte galeng ai, yup ai, taw ai, sha ai mahkra hpe chye ai, ngu gaw, Karai Kasang gaw anhte hte hkuhkau kanawn mazum ai, i, ndai hku hkuhkau kanawn mazum let she, anhte a wenyi lam gaw grau na bawng ring wa na, galu kaba wa na, i, Karai Kasang a lam hpe grau na chye wa ai shaloi gaw, anhte gaw grau na anhte a wenyi gaw galu kaba wa na, ngu ai hpe tsun dan mayu ai lam rai nga ai. I, dai majaw, Karai Kasang gaw anhte a myit mang ai lam hpe, anhte a myit masin hpe yu nga ai lam re da i, anhte a Karai Kasang hte rau kanawn mazum ai lam hta i, anhte a myit mang ai lam ni grau na Karai Kasang ra ai hku asak hkrung ai, grau na Karai Kasang ra ai hku myit mang ai rai yang, Karai Kasang anhte hpe jai lang ai lam ni mung grau na dam lada ai hku na shi jai lang na, dam lada ai hku na, grau na anhte gaw bawng ring wa na, ngu hpe sharin la lu ai re i. Kaji 3 hta e, nang hpe makawp maga ai hte da, shagrau sha-a na matu re da. Karai Kasang gaw anhte a myit masin hpe yu ai, ngu ai gaw i, anhte hpe makawp maga na hte anhte hpe shagrau sha-a na matu re da. Esaia laika daw ba 41 kaji 10 hta, hkum hkrit et, ngai nang hte rau rai nga nngai, hkum tsang et, ngai na a Karai Kasang rai nga nngai i, ngai nang hpe n-gun shaja na, karum na de ai, kaja wa nye a dinghpring ai hkra lata hte nang hpe shadaw na de ai i, nye a dinghpring ai hkra lata hte nang hpe shadaw na de ai, ngu ai gaw i, Karai Kasang a shagrau ai kumhpa gaw dinghpring ai ngu gaw dik sai lam rai nga ai i, tengman dinghpring ai hkra lata hte anhte hpe shadaw na de ai ngu gaw, anhte maga de ngang ngang kang kang tsap ya nna, anhte hpe tengman ai hkra lata hte i shadaw na ngu gaw, anhte hpe tengman dinghpring ai ngu ai arawng aya hpe jaw ya na, shagrau sha-a na ngu ai lachyum rai nga ai. Ndai arawng aya gaw yawng hkra hta dik tup ai shaman chyeju rai nga sai i. Dai majaw i, shinggyim masha ni a matu gaw i, myit masin gaw ndai asak a npawt rai nga ai, nga nna Chyum laika hta mung tsun da ai, Ga Shagawp laika daw ba 4 kaji 23 hta i, myit masin gaw asak a npawt nhpang re majaw da i, dai hpe tsa marit bau sin nga u da i, ndai masha hpe jahten sharun ai, hkrat sum shangun ai i, mahkra gaw myit masin kaw na sa wa rai nga ai da i, dai majaw myit masin gaw grai ahkyak nga ai da i, Yehowa nan mung hkum ngau shagu a myit masin hpe yu let mada nga ai i, ngu ai hpe chye la lu ai re i. Dai majaw Hkristan ni gaw da i, shanhte a myit masin hpe hkye hkrang la lu na matu makam masham rawng ai ni rai nga ga ai, nga nna Hebre laika daw ba 10 daw kaji 39 hta tsun da ai re i. Makam masham gaw anhte a myit masin hpe hkye hkrang la lu ai atsam rawng nga ai, nga nna tsun da nga ai i. Dai majaw Ga Shagawp laika daw ba 3 kaji 5 hta mung, na a myit masin mahkra hte Yehowa hpe kamhpa nga u i, na a chye chyang ai nyan hta hkum shamyit shanat nga u, nga nna tsun da nga ai i. Daw kaba 2 hta e, Karai Kasang gaw kaning rai myit masin hpe sharawng awng a ta, ngu shaloi gaw, langai Hkawhkam Labau laika daw ba 28 kaji 9 hta e, ngai sha Shawlumon e, na nwa a Karai Kasang hpe chye u, ngwipyaw ai myit hte tsawra ai kraw lawang hte shi hpe daw jau u. Yehowa gaw myit masin mahkra hpe sawk yu nna, myit mamyit lam mahkra hpe chye ya nga ai. Nang shi hpe tam yang, mu na wu ai. Shi hpe kau da yang, nang hpe tut nawng kau da na ndai. Ndai e, Yehowa sharawng awng ai myit masin ngu ai gaw, da e, Yehowa gaw anhte hpe ban hte ban makawp maga ai, i, anhte maga de tsap ya ai, anhte hpe shading sharai ya ai, i, shaloi anhte hku, anhte gaw, i, Karai Kasang hpe chye u ngu shaloi gaw, ngwipyaw ai myit hte tsawra ai kraw lawang hte Karai Kasang hpe daw jau u, da i. Anhte na myit masin gaw n pyaw n ngawn ai hte daw jau ai, i, anhte Karai Kasang hpe kumhpaw kumhpa jaw ya ai ngu ai ni, alu jaw bang ya ai ngu ni, arawng aya myit marin ai hku na jaw ya ai, i, ngu ai, i, shaman chyeju sha ra marin ai hku na jaw ya ai ngu ai, n re ai sha, kaja wa Karai Kasang hpe ngwipyaw ai, tsawra ai myit masin hte Karai Kasang hpe jaw ya u, Karai Kasang hpe daw jau u, ngu hpe sharin da ai lam hpe mu lu ai hku re i. Dai majaw, anhte a myit masin gaw i, ngwipyaw ai myit masin hte Karai Kasang hpe tsawra ai myit masin hte anhte galaw ai magam bungli shagu gaw, ndai myit masin hte daw jau ai rai yang she, Karai Kasang gaw sharawng awng nga ai ngu hpe mu mada lu ai hku re ai i, ndai lam hpe sharin da ai ngu hpe mu lu ai re i. Bai na langai mi gaw i, anhte a gawng run mat ai myit masin i, dai gaw kaning re i ngu yang, anhte hkawhkam Dawi a lam hpe yu ga i, 2 Samuela laika daw ba 12 hta shi shut ai i, masha num hpe shi shut ai shaloi, Nahtan wa gaw i, grai hku na shi hpe sharin achyin ai i, Yehowa tsun ai nga na, myihtoi Nahtan hku na Dawi hkawhkam hpe wa tsun sharin ya shaloi, hpaji jaw ai shaloi, nang galaw shut ai, na a yubak hpe yin la u, ngu shaloi i, shi galaw ai lam hpe bai tsun dan ai shaloi gaw i, Dawi hkawhkam gaw, Yehowa e, ngai shut sai, nga na shi Nahtan hpe tsun ai. Shi a yubak hpe, shi galaw shut ai mara hpe yin la ai i. Dai ni anhte gaw i, shinggyim masha re majaw gaw, masha shagu n shut ai ngu n nga ai i, gawng kya ai lam rai timung, anhte a shut ai mara ni hpe anhte gaw yin la chye ra ai ngu hpe mu lu ai hku re. Dai majaw i, Nahtan gaw tsun ai i, na a mara hpe Yehowa dat kau ya sai, nga na tsun dan ai i. Ndai Luka laika daw ba 15 kaji 11 kaw na 32 kaw mung i, mat mat ai kasha i, lam dam mat ai kasha a lam hpe anhte chye ai, ndai maumwi hpe i. Shi gaw kawa kaw na sutgan lu malu mahkra hpe la na shi wa mat ai, hprawng mat ai, n ga i, wam dam hkawm mat ai, sutgan ni hpe mahkra shi jai sha hkawm ngut mat ai hpang e, shi a kaw sutgan n nga mat ai shaloi, shi nga nga ai shara gaw hku kaba mung grai hku mat wa, shaloi gaw shi grai jam jau na i, wa shat pyi hpe sha na pyi naw shi n lu ai, kawsi ai nga hpe chye lu ai i, shaloi shi myit malai lu ai shaloi, shi wa kaw shi bai wa nna i, nye wa na mayam ni gaw pyi kaw naw wang lu wang lang asak hkrung lu nga ai i, wang lu wang lang hkru hkru krat krat lu sha nga ai, ngai gaw i, wa shat pyi ngai hpe kadai n lu jaw sha nga ai, nga na shi myit malai lu ai i, dai majaw shi wa hpang de wa shaloi shi tsun ai i, wa e, sumsing lamu a man e mung, na a man e mung, ngai shut ni ai i. Ndai hku shi a mara hpe yin la ai, shi shut sai ngu hpe yin la chye ai myit masin hpe Yehowa sharawng awng nga ai i, kawa mung grai kabu gara hte kawn tawn ai hpe pyi naw sat hkra rai na, lachyawp ni hte shachyawp la hkra, tsawm htap ai hpun palawng ni hpe jahpun la hkra rai nna, kasha hpe i hkap apup la ai, hkap hkalum la ai ngu ai hpe anhte chye ga ai re i. Dai re ai majaw, ndai maumwi ni hta mung i, Karai Kasang sharawng awng ai myit masin gaw, tinang a mara hpe yin la nna tawngban chye ai, hpyi nem sit shang ai myit masin hpe sharawng awng nga ai i. Bai na, ga shadawn langai mi gaw i, Yesu a man de shawa num hpe nlung hte kabai sat na matu dun sa wa ai mabyin hpe anhte yu ga i. Yawhan laika daw ba 8 kaji 1 kaw na 11 hta i, ndai hta nanhte kaw na yubak mara n lu ai wa mahtang, dai num hpe kabai sat u, nga shaloi gaw, kadai mung n kabai sat kwi ai, yawng hte wa mat ai, nga i. Shaloi Yesu gaw, ataw, nang hpe kadai mung n jeyang a ta i, kadai mung n jeyang ai, nga shaloi, Yesu hpa tsun a ta? Yesu, ngai mung nang hpe n jeyang na nngai, nga i. Dai, ndai gaw sharin la kaba rai nga ai i, Yesu hku na sharin da, dai ni anhte gaw, tinang a mara hpe yin la na ngu ai gaw n myit ai sha i, magap da nna, manang wa a hpe mara shagun na lam tu, manang wa hpe mara tam na maga de grai byin chye ai Hkristan ni rai taw nga ai kun i, ndai zawn e myit masin hpe gaw i, Karai Kasang sharawng awng ai n rai nga ai i, Karai Kasang sharawng awng ai myit masin gaw i, langai gaw Karai Kasang hpe ngwipyaw kabu gara ai, tsawra ai myit hte daw jau na matu i, lahkawng gaw i, tinang a mara hpe yin la ai hte Karai Kasang hpang de sit shang na matu i, shagrit shanem ai myit hte ngai shut ni ai, ngu nna, yin la nna sit shang ai myit masin hpe Yehowa Karai Kasang sharawng awng nga ai, ngu hpe anhte sharin la let i, anhte a myit mang ai lam ni, anhte a tsun shaga ai lam ni, anhte a hkawm sa ai lam ni hta, anhte shating sharai let Karai Kasang ra ai hku hkawm sa ga, ngu na, ndaram myit hte n-gun jaw dat ai hku re law, grai chyeju kaba sai.